Kagenthei kahahsat nia eilhamon ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. YouTube jong hi, mabana jong hi, pana pan cheh ding ti hi kigel lhahna kahin nei tan. Mun chom chom a um, loi le pai ho ijat teng le, ka YouTube, tuni chan geiya hin ve jing a, eina support ho chunga nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, amasapen in. Tunia ga houlim diuva kadei chu le, amasa YouTube ngah di thu kahin sei chu, mi tamtah in ngahih in, ahilou le bol jom teitei in ipi lunggentheina, lunghanna, ahilou le lunglhasetna nanei ham, ajeh nei seipeh thei diam ti tamtah in in dong uvin, ngahih in ti chu, 100% lah a chu, 98% ho tobang hin ngahih in ti asei uvin, around 2% ho vang chu, nangah nom a le nang thu ahi ti ho tobang ahin sei uvin, hijongle, eideisah teng le anga lou dinga, sei jong tamtah um uvin, chubana chu, na video kavetna le, hitobanga kalhiso le ve kei jong, ahilou le, ipi tia, chu chu kavetna le, chulai lah tah chun hiti tobang bang chun, kalhiso e ti ho jong tamtah um uvin na. Nei ngailu thei mama uvin na. Kakipah mama jingin, ahivanga, bolpeh thei ding, ahilou le ikhat thei ding hi khatcha ken kanei pon. Hijongle, kangailutna jeh a, ahilou le, nei ngailutna jeh uva, hichan hi kalhun ahin, ken jong kahin ngailu soh kei uvin, nabon uvin, hijongle, kasei tobanga chu, ipi tia, aboina, ahilou le, kangah nomna jeh pen chu, mi tamtah in, inbox a jong nahin sei uvin, ahilou le, call jong nin bol uvin na, teng le, comment hoa jong nin dong uvin, hiche kangah nom jeh hi, imacha dang jeh ahipon, hiche ajeh hi, public a sei din jong nom kasapoi, ajeh hi, a reason hi, ni aumin na, hiche hi. Kangah nomna jeh hi, a reason hi ni aumin, reason khat jong hi akisei thei pon, khat jong hi akisei thei pon, hijongle, ngailu tah a, inbox hoa, in bol a, ahilou le, thu le la in dong ho chunga jong chun kana sei tan, nahet soh kei diu katahsan in, hiche na bana chu, ei Kuki nam sunga hetthei tampi, jong in call uvin, example a, Nu Sholomit Kipgen hon jong, ka number hon hol uvin, itobang lunggentheina, ahilou le hahsatna itobang natoh ham ti ho tobang in dong uvin. Teng le lhali jana nungah nu, Nu Jamchong ho ahin na, amaho jong in, itobang ipi nati ham ti ho jong ahin sei uvin, in dong uvin. Kakipah mama jingin, kasei tobang a chun, ken jong amaho chu, a reason chu, ani ni hon kana seipeh in. Kei kigel dan a chu, atheng theng a chu, hichan lom lom a chu, mi neina ngailut ding ti pa chu, kana gel mong mong lou ahin na, kalunggel a jong kana gel kha mong mong lou ahin. Ajeh chu, YouTube a kibol vang a chu min hitobang hin ngai jong eingailu be pon tin ti ho tobang hi lunggel hi tamtah kanei hin. Teng le, gentheina kathoh jong hi kei bouseh a thoh kahi ham ti katia le comment a jong chu nahin sei uvin, nang bouseh nahipoi e, ken jong kahin thoh u e, ahilou le, na video kavet jeh chun kei jong kahin lhisopi e ti ho tobang tampi um uvin na. Chi, alesahna ding ahilou le ikhatna ding hi ken imacha kanei pon, hijongle nei ngailutna pau hi ahi ti chan hijongle hitia hin um jing jing diu ti hi, kahin dei hin lang. Teng le, thil ni kana bol kha ahilou le, hiche thil ni jeh a hi tu chunga hi, hichan a hi mi nei ngailutna hi ti hi, avainung in kaga gel kit na le chun kaga geldoh kit in, amasapen a chu, Pathen kana lhen kha hi na. Hiche hi kabol khel louna len pen ahi ti hi kaseidoh nom in na. Mihem khat hina chu lhagao langa hatmo ni ahilou le genthei ni jong chu akinei tho nai. Tu chunga thilsoh jeh a hi thil ni kana lhen na, kana lhen kha ti di tan tin. Hiche kana lhen kha, katia le chun thil ni bou bou hi kana lhen kha ti chu hinkhoa chu example a chu ken i ipi tia thil dang khat, leiset hinkhoa thil jong khat kalheng thei in na, hiche jong chu leiset hinkhoa le lhagao lang hinkhoa hi ni, thil ni hi kana lheng kha in na. Amasapen a chu thei le theilou tia chu Pathen kana lheng masapen in. Hiche hi kabol khel pon na. Hiche a first na hin tin. Ajeh chu, ajeh jong hin sei pai pai leng. Thei kham kham a Pathen mi tobang in lhagao lang a kihat jou poi jongle, lhagao lang in jong aphat seh a koi chu kihat hat jing ding ham na jongle, hiche kathei kham kham a Pathen a dinga hinkho kana man te ho, tuni hin aga kalou in ti hi tan tin. Thil dang chu vangsetna khat jong chu kanei mai thei na, hiche vangsetna ho jong chu nikho khat le kei a dinga vangphatna joh jong hung hi mai thei in na. Ajeh chu, kasei tobang a chu, Pathen kana lhen kha jeh chun, nidang a chu vangsetna, gentheina, ahilou le hahsatna ho kanei teng hile, koimacha eithopi ding aum ji pon na, tunia hi kagenthei a le chun eigentheipi ding, mi tamtah kho vannoi pumpi a, mi tamtah ti ding nge, mi Israel chan gei ho a jong kho eithopi ding, Pathen eisempeh in na, hiche Pathen kana lhen jeh a, kalosap louna, teng le kana lhen kha jeh a, Pathen kana lhen jeh a, kathilbol kha penpen ahi ti kasei doh nom in na. Ajeh chu, mihem khat hina chu lungdon ni, genthei ni tamtah um in. Hiche lai phat na hi mi tamtah chu, kei jong nidang a jong chu kana hi tho vin. Mi tamtah chu athopi ding umlou, teng le alhamon ding jong umlou. Tho tobang hin ana um jin, ahivanga Pathen thei kham kham a kana lhen jeh hin, kana lheng kha in tuni hin, kamitlhi lon jong le eilonpi ding jong aum tan, teng le kagenthei jong le eilhamon ding jong aum tan na, hiche a hin kalung among chu mama jing in, teng le a second na a hi kanam dinga, ahilou le ka nation dinga Kuki kana lhen pa hi kalheng khel pon na, sei mai ing kate. Hiche koimacha koma midang atna ahilou le namdang ho ikhatna kasei jong ahipon, Kuki kana um jeh hin, mi ngailut hi kachang mama jing in. Ajeh chu ga kisei sao jep le, hiche YouTube kana bol dinga hi Din Vaiphei hi kakoi got na hin, ahile jing hilou le thai a ho kabol ding ahi tan, ahile hiche hi ipi dinga Vaiphei bou kakoi ding ham. Example a kei jong Kuki kahi tho vin, ahivanga Vaiphei nam kahi in, Kuki nation kahi in. Kuki chu kiloikhomna khat ahi in, hiche a chu kati in, kakoi in na, hiteng le kalungthim chu ana nop thei lou mong mong chu, Vaiphei bou koi ding tia chu kalung kana gel a le chun, ajing jingkah a chu kalunggel a chu, Kuki jong chu koi in, ahilou le Kuki jong chu ikhat in ti khu kalungthim a ging ging jeng na. Hiche Pathen jong pha asah hinte ti hi kagel pen in. Ajeh chu, Kuki kahi jeh hin, namdang kaseiset nai poi na. Example a chu a Kuki min pha louvin, ipi a Vaiphei bou chu ana koi leng, a Vaiphei bou seh in mi hijat hin eilhamon lou mai thei in, ahilou le ipi tia nam dang dang ho chu ha sei dau tin, chu jong chu ana kikoi hen lang hile, kasei tobang a chu, hichan gei a hi mi ngailut hi kachan lou ding hin na, Kuki kana lhen kha hi, Pathen in Kuki dinga eina sem jeh hin, jong hi Pathen a kon thotho chu hin jong le, Pathen a kon ahi jeh chun, Kuki kahi jeh hin min eingailu thei uvin, kakipah mama jing in, teng le thil dang dang jong chu thu khat in na um tale, tu chung genthei hahsat katoh a, ka phone number in hol tamtah, nungah jong aum in, gollhang jong aum in, in text ho nahiuvin, nin lhamon uvin, na chung cheh uva kipa thu kahin sei in na. Teng le U Shalomit Kipgen, tua Israel a nu Shalomit Kipgen, ama jong hi kakipah mama jing in, Siamboi, Sarpa Siamboi koma hin ka number na thum in, ama jong chun in call in, kagenthei kahsatna ho chu kasei in na, ama jong hin, khonunga jong hi, itobanga kithopi ngai am, ti ho chan gei hin, ikhat in kei chu kakiphat lam in ajeh chu, hitia mi, ipi ti ham, YouTube khat bol kahi vanga chu, hitia kithopi ding ahin kalhing jou nai pon na, koimacha het kham jong kahi nai pon, teng le kabol doh jong hi mi a sangin jong ana sa nai pon, teng le mi bol doh jat hi kabol doh jou nai pon na, hijeh a hin, kithopi ding ahin sei jong chun kei chu kanom pon, hijongle aman ngailutna jeh a ahin sei ahi jeh chun, kithopi thei dan dan a kithopi ding ti ho jong ahin sei in, teng le thumopna tamtah in nei in, achunga jong kipa thu kahin sei in tin na. Teng le Facebook dung WhatsApp dung hi a, YouTube dunga, kan khatpi e, kan thamon uve, ti ho jouse na chung cheh uva kipa thu kan sei in. Amin jouse a chu ka phah jou lou ding in ajeh chu, YouTube comment jong chu, atam mo mo in. Kei chan ding in jong alom pon na. YouTube comment jong chu, 500 600 lang ahi in, comment khat a jong chu thu chu khat bou kisei lou, alungthim na jouse u ahin sei tha. Ahilou le Pathen thu a in tilkhou tamtah um uvin na, hiche a hin na chung cheh uva kipa thu kan sei in. Tin le, na chung cheh uva kipa thu kan sei ti chu ka sei nom hin tin. Tuni hun a hi, ka mitlhi alon jong le, kipana mitlhi a ka lon thei tai. Ajeh chu, ka chan dia lom lou hi in na. Mi nei ngailu thei in, ka genthei nikho a jong kei, kei khel a kap ding jong aum tan, tin le, kei khel a, thusei ding jong aum tan na. Hiche jeh a hin, nam mite ho hi kan ngailu thei in, tuni hin Pathen ka lhen kha hi, vel khat chang ka kisih pon. Pathen kana lhen kha jeh a, Pathen in tuni phat na hi, nangho hi ei panpi tu ding ka genthei nikho a, ei khat ding a hi, ei na sempeh u hi, ka kipah in na, ka mitlhi ahung lon ta jong le, kipana mitlhi hung hi jo ding ahi, o, tua hi, lhasetna lang hi talou ding ahi, ti chu, kan sei hin tin, tin le Kuki ka kilhen kha hi, ka lhen jong ahipoi Kuki a kana pen kha hi, ka lheng jong ka lheng khel pon, tin le Pathen in jong, akoina ding mun tah in hi koi in, hiche hin, ka kipah in, tin le, mimal tina na chung cheh uva kipa thu sei jou lou ka hi in, ka genthei ka hahsat nia ei lhamon ho jouse na chung cheh uva kipa thu kan sei in, YouTube jong hi, maban a jong hi, pan a pan cheh ding ti hi, kigel lhahna kan nei tan, koi, sei tabang uva chu koi gentheina thoh lou leiset a um ding ham, koimacha leiset a hi, gentheina toh pengkop ihiuvin, gentheina abei a le chun eiho jong, kithi ding ahitai ti chu, mi jousen ihetsa u jong le ga hetthah ding ka dei in. Tin le, gentheina tobang a hi, kitoh nunga jong hichan gei a hi, eina support ho jouse hi, na chung cheh uva kipa thu kan sei kit hihen lang. Tin le, hiche gentheina ho hi ana um lou hihen lang, hile ken Pathen phatna. Tin le Pathen in ka chunga thil eibolpeh ho hi ka mudoh jou lou ding ahi in na. Chua chun YouTube jong hi, ka thei chan in ken jong hin bol kit gong ka tin, interaction chom chom, tin le, ipi ham interaction lou, Q&A ti ho jong hi in na. Tin le, video bol thei jouse chu bana in bol suh kit diu hin tin, avet lang chu ana pon tho kit u hitin, havet in na veu tin, tin le, support, hiche sanga jong hi in support ben lai uvin lang na, chaina kan sei nom chu. Hiche chu kan sei nom lhangpi khat chu hi in na, jong le tua ka sei tabang chu mimal tina, hitobang a, ei lhamon ho jouse na chung cheh uva kipa thu kan sei in, tunia pat na hi, nei mu jom diu ahitai ti chu ken jong kan sei hin tin, YouTube chu ka ngah lou ding ahitai, tin le, nangho support na jal a hichan ka lhung ahi in, nanghon jong masanga jong nei support jing diuvin jong kan ti in na. Tin le, ka nam chan khompi ho ana hiuvin, in lhamon ho, especially Kuki nampi sunga, ei ngailu dehset ho, na chung cheh uva, kipa thu avel avel in kan sei hin tin, na thusei ho chu, ipi ti ga sei tia, na kom un ki um hen lang, hin kikoi hen lang, kipa thu kisei jong le, om mo lou hin na, na thusei ho chu aman tam thei in. Kei chun mi ni mi thum tou in jong, in lhamon jong le, ahat top pen hin te ka ti le. Messenger lang jong chu, ka sei siang pon na, in lhamon jong atam in, ka reply thei lou jong aum in, WhatsApp a jong chu in lhamon jong um kit uvin, in call jong um uvin, i lungthim nop lou jeh a ki pick up lou jong um kit in, chu jong chu nei ngaithem diu a kan tep kit hin tin na, tin le, achaina a ka sei nom chu, YouTube chu i bol jom diu hin tin, tin le maban a hi, itobang bang a pan i lah khom diu ham, ti chu nanghon jong na lunggel hin sei uvin lang, interaction ho hi tah tah, ahilou le ipi ipi tah tah ti chu, Bible in hat tah le hang tah in, um jing in ati tabang a ha. Jong hi, janhia ka hinkho chu itobang a Pathen in eina khoukhah ham ti kahe pon. Teng le khonung a hung lhung ding jong hi kahe deh pon. Teng le present a kahin jong hi, ipi jeh a kahin ham jong chu kahe deh pon hijongle, ahetu Pathen aumin na, hiche sunga hi kalsong utin, min igenthei na diuva thil abol doh ho hi ngaidam joh chan utin, khonung teng le eiho ikana ga ho hi, ahilou le kakana ga ho, kamitlhi lonna ga ho hi nikho khat teng le kipana mitlhi joh a ahin theina ding nataona cheh uvin nin geldoh jing uvin lang. Achaina din nachung cheh uva kakipah e ti chu kahin sei hin tin, video interaction ho jong kahin bol pat kit ding tan chu masanga chu YouTube live ho jong kibol jin tin, teng le tunia nachung cheh uva mimal chihna kipa thu kahin sei jou lou jeh chun hiche media manga jong hi kipa thu chu vel vel a kahin sei hinte ti chu achaina kahin sei hin tin na, kakipah e o. Bye bye.